Alhou she, Alhou she, Alhou she, Alhou tsa. Ezekiel akhe 48 ajo 30, Piyaküsa akhe 21 ajo 12 lono 21, Alhou tsa hipau pesü küpülümi lau küsaje nike nongu kizüle ghilivai. Alhou tsa hipaqo lo nongu no phijilo Jerusalem jukivi phughi tipau khagho 12 achekeu pesü hino ikhonhe ishi ghi kiu ino phulu keno küpülümi kümgha tsüghi eno nighi Alhou kükümgha nongu kükümgha lughi alokiu shi Alhou tsa hipau küsaje lani. Ninguno tile pheo jukelo Judea khagho tipau ithulu ani. Ike khagho tipau akiqi ye shekikhe küpülümi philo shekikhe khagho tipau xapusü khana küpülümi dolo alokughuno kile keu lakhi no lakhi shekhe, Alhou shekhe, eno kümgha tsü kile keu pesü kimighi lo ani. Khagho akiniu ye Reuben, ike Reuben khagho tipau ye ninguno ithukulu tipau lono kimighi pukulu panikeu Alhou tsa eno Alhou pulou vethakulu nhethi kükümsü xapu xükeu ithukulu tipau küpülümi küxü lo aküpülü lo hukikha. Alhou pulou ye keu keno tipau vethakulu eno ithukulu shikeu tipau pesü aghungu küxü lo tishi küpülümi ghenguno kiqi tsa ani. Khagho aküthüu Gad, Gad khagho tipau ye tokulu aküpülü likhi no aghungu küxü ghishi hipau lo tokulu sighilu cheni ke ipikeu tipau pesü kimighi pani. Itaghi khagho abidiu ye Asher, ike Asher tipau ye alokivi. Küpülümi küxü lo alokivi ye kümtsü no akhotoi. Alhou lau alokivi akeu tipau ye ighono akhotoi. Khagho hipaqo niphimpi lo xapupüzü Ampeu lau no alokivi shi amasa keu, eno küpülümi dolo alokivi shi amasa keu khagho hipau kiqi tsa ani. Khagho apungu Naphtali, khakhi kiphe küpülümi küxü lo ghicheghi me kutomo sasü kusho lono khakhi phelu keu tishi puju peju lo achekeu lo khagho tipau pesü kimighi pepa tsa ani kehu. Ningu küpülü ghishi tipau kishekha shive ketheu ye alokughuno ighilu chekeu ningu kümtsü no itaghi tile jupuqo no khagho hipaqo niphilo xapusü xülu masa ye tsala pekighi lo. Khagho akütsüghou ye Manasseh, akiqi tipau ye Ampeu Alhou no nikhinheqo wovekeu tsala lo, eno niu ghicheghi meqo kümtsü lono nikupho no kümsü no vetsükeu. Akhagho hipau ye ningu kümtsü philo ani ke. Tighengu lono alokughuno ningu lolo amasai. Kughengu wovekeu xinhe eno wovekeu ghime kümtsü Ampeu kikimiye no kümsü no vetsüke ipi ninguno khagho hipau lono amlo kiqi shi kimighi lo akeu küsaje lo ani. Khagho akütsüniu ye Simon, ike tipau ye chikulu. Külhapuju lo Alhou lau asütsa kivi chulu ani shikeu, eno ini ani shikeu, eno küpülümi dolo ghi alokivi sütsa kutole keu khagho tipau xapulu keu ye keu toi jukeghile pukea. Khagho akütacheu ye Levi. Aküxü hipau ikhi phepesü Ampeu lau tusho qhiluveno, ikhi phepe tsüvekeu, tisheno Ampeu kümla shilukeu, Ampeu jukuvu shilukeu ye. Ighono alokepu ke khagho tipau pesü kimighi pa tsani. Khagho akütokeu ye Issachar, Ike tipau ye amikucho shi Ampeu Alhou qhekeu lo eno Ampeu Alhou pulakeu tipau ye, pa kümla shiakeu tipau ye. Agho kivi ghi niküxü lo hipau ye ghile ghi shechile ighilukeu ningu no ghile hulu cheni. Eno kükümgha küsaje kile lukeu khagho tipaqo xapulu masa ke ipi akiqi phulu ani. Khagho achighiu tipau ye Zebulon pulapu julo Alhou phi vilo ngo püzü Alhou no tuqhou ithighi. Pulapu julo küpülümi kuchou sasü avi lo kütsükime püzü kükümgha tsükile lukeu pesü kimighi pa tsani. Khagho chighi akhaqheu ye Joseph, ningu no ithani Joseph küxü lo pithi kighi shekeu eno pano busükeu kümtsü lo koko kighi shekeu khagho. Küpülümi ye hipaqo kümtsü khagho aphilo xapo no küpülümi dolo kümgha tsükile masa keu pe kimighi pa tsani. Khagho ashe khau chighi kini ye Benjamin tiye Alhou kumto Alhou kükana pulapu julo küpülümi gholo achekeu pesü kimighi pa tsani ke. Tighenguno ningu Alhou kumto eno Alhou kükape itha püzü Saitan sasü küpügha keu hipau lo pulapu julo aküka tipau, aküpülü kükape pephe alo, aküpülü kumto tipau hu kughüchove moni nolo Jerusalem aphughi lehi khagho chighi kini akeu hipau pesü aloki vishi. Aikhedo hipau lo küpülümi kunoqo no channel hipau jutsa cheni keno itaghi nongu Alhou tsa hipau ino kitila kimighi tse ikeghi thiqhemi lono eno Alhou no alokütsü tsükeu qhemi lono ikemu nongu ye akighi thi alokütsü kutho Alhou nono kümgha tsükemi kutomo ani kehu pütüta qhemi lo Alhou tsa hipau pesü kimighi chelo eno o kümgha lo alo eno o küxü lo pekümhelu keu huno küpülümi kütami la shi tsükeu huno Alhou la shi tsükeu huno o laghi shilo ipi küsaje lo ani. Alhou she, Alhou she, Alhou she.